ӡи-ԥшеи згым, аԥсуа гәеисыбжь знеиуа аԥсуа ҭҵааратә институт. Ари аинститут аиҿкааҩцәеи аҿиарамҩа азааԥсацәеи дыруаӡәкуп абаҩхатәра ду злаз аҵарауаҩ, академик, абызшәаҭҵааҩы, акритик, афольклорист Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба. Аԥсуа ҭҵааратә институт зыԥсҭазаара зегь адҳәалаз ари аҵарауаҩ ду иахьа дыҟамзаргьы, уи инижьыз иҭҵаамҭақәеи, иуаҩышьеи, инапхгараҭратә ҟазшьеи рыла аԥсуа ҵарауаа ргәалашәара дшынхо еилаҳкаарц ҳнеип ари аҭҵааратә институт ахь. Арҭ аԥсуа ҵарауаа дуқәа Хәыхәыт Бӷажәба иусушьа, ихәыцшьа, иҭҵаашьа здыруаз ракәын. Арҭ Хәыхәыт Бӷажәба аԥсуа ҭҵааратә институт напхгара аниҭоз, инапаҵаҟа аус зуаз, аҵарадырраҿ идгылаз, иусумҭақәа зегь раԥхьаӡа издызкылоз роуп. Урҭ ирҷыдангьы арҭ аҵарауаа рҟынтә иҟоуп хаҭала уск иеицаҿыз, амонографиақәа реиқәыршәараҿ иеицхраауаз, зусура хеибарҭәаауаз. Аԥхьаӡа инаргыланы, убарҭ рахьтә иазгәаҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит аԥсуа литература аҭоурых аҭҵаара азыҳәан, уи аколлектив зегь алахәын, аха иаргьы абри ауп, усума? Аԥхьатәи абриоуп, «Очерк истории абхазской литературы» ҳәа. Абри араҟа Аҵнариа далахәын, Дарсалиа Владимир далахәын, Владимир Ҭнариа далахәын. Ҳагьавторцәоуп. Ҳагьавторцәоуп. Аха еидкыланы аредакциа зуны, азеиԥш редакциа зуны знапы иҵаҳазхыз аԥхьаӡа иргон иара иоуп, ҳәарада. Усҟан сара иаҳа сыҷкәынан, аха иаргьы саргьы садыԥхьон, саргьы исылшоз ала аус адызулт. Аригьы авторцәа рколлектив ыҟоуп араҟа. Аха аредакторцәа ҳәа иҟаз иареи сареи ҳакәын. Хәыхәыт Соломон. Ну, ара иаҳарак, иара, ну, иара иаҳараӡакым, ареволиуциа ҟалаанӡатәи аԥхьатәи ашықәсқәа асовет мчра аныҟалаз, ну, саргьы, урҭ ус ишаны иҳамаӡамызт, аха саргьы абри еиҳарак арахь иаасго аамҭақәа, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раан, ҳазну аамҭазтәи ашықәсқәа раан. Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба дыԥхьаӡоуп аԥсуа сахьаркыратә литература акритика ашьаҭаркҩы иакәны. Уи аԥхьа акы-ҩба критикатә статиақәа иҭыҵхьан, аха иааизакны шәҟәны раԥхьа иҭыжьыз иоуп. Убри аганахьала, раԥхьатәи икритикатә статиақәа реизга ашәҟәы аганахьала иҳауҳәарц иулшоит. Иашаны ишәҳәеит, Хәыц Соломон-иԥа аԥсуа литература аҭҵаараҿы дыԥхьаӡоуп раԥхьатәи аԥсуа критик ҳәа. Иашаны ишәҳәаз уи ауп, уи аԥхьа иҟан астатиақәа, агазеҭқәа ирнылон, еиуеиԥшым аҩымҭақәа ирызкны, аха абас инеиҵыхны, мамзаргьы астатиақәа ааизганы шәҟәык ҭымҵӡацызт. 1943 шықәса рзыҳәан иҭыҵуеит, иара авторс дызмоу, абра саԥхьа иқәу, акопиақәа ара саԥхьа иқәу, аха ашәҟәы иахьӡуп «Иахьатәи аԥсуа литература иаазырԥхьаӡо критикала ахәаԥшра, насгьы теориатә зҵаарақәак нацҵаны». Ишыжәдыруа еиԥш, 34 шықәса рзыҳәан ашәҟәыҩҩцәа реизара ду, СССР иаҵанакуа аизара ду мҩаԥыргон, иара убра дагьаларҵоит, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла дагьаларҵоит. Абри ашәҟәы ахьыҩыз азыҳәан. Иара усҟан ихыҵуан 19 шықәса. Ишижәдыруа ала, уи иаҳәо рацәоуп, 19 шықәса ашәҟәы, астатиақәа реизга акәзаргьы, аҩра, аҭыжьра даараӡа иаҭахыз рацәан. Ҳәарас иаҭаху, нас, иахьатәи аамҭа ҳахәаԥшны, ари иҩу зегьы ҳадгыло ус иҟаӡам, аха уамашәа иубаша аамҭа иақәыршәаны, абас хәыц-хәыц иҭҵааны, Гәлиа иоума, Ҷанба иоума, егьи Леуарса Кәыҵниа иоума, Владимир Агрба иоума, убра зҩымҭақәа дрылацәажәо, ирыгу-ирыбзоу азгәаҭаны далацәажәоит. Аҽы ԥсыр адәы ҭынхоит, ауаҩы дыԥсыр иажәа. Ауаа хатәра, ауаа ҟәыӷа, зажәеи зуси еимадаз, зажәеи зуси хеибарҭәаауаз рсахьа ҳбартә, ражәа хьыршәыгә ҳаҳартә аҭагылазаашьа анҳамоу, шаҟа ҵак ду амоу дара аныҟам ашьҭахь, акыр шықәса анҵлак ауп иаҳа ианаҳныруа. Шаҟа аҵанакуазеи, иахьа абра абыржәы дҳалагылоушәа, иажәа ахьҳаҳауа аҵарауаҩ Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба. Арҭ акадрқәа ҭыхын 1998 шықәсазы. Усҟан Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба 85 шықәса дшырҭагылазгьы, ишицәажәаз еиԥш, ааԥсара изымдыруа аусура, аҭҵаара, арҿиара даҿын. Снеира ҳаҭыр ақәҵан идикылеит. Ауасиаҭ ажәа ныбҵар бҭахума ҳәа дагьсыхлафааит. Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба диит Очамчыра араион Гәыԥ ақыҭан, анхаҩнага, аԥсуа ашәа зыхҳәаау Соломон Бӷажәба иҭаацәараҿы. Хәыхәыт дышмаҷыз иаб даныԥсы, ихәыҷра шықәсқәа ихигон Арасаӡыхь ақыҭан ианшьцәа рҿы. Аамҭак азы Очамчыратәи 10-класск змоу ашкол аҿы аҵара иҵон. Нас диасит Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи аԥсуа школ ахь. Нас уи дҭалоит Москватәи аҳәынҭқарратә рҵаҩратә институт, ашьҭахь уи ибиографиаҿы рҭыԥ ааныркылеит Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи. Нас Қарҭ аспирантура, уи ашьҭахь акандидат, нас адоктортә диссертациақәа рыхьчара аԥсуа бызшәа аҭҵаара иазкны. Анаука ахь шәахьаазырԥшыз, шәырҵаҩцәа, ишәыцхраауаз, ишәывагылаз, шәымҩақәызҵоз рыӡбахәқәак шәналацәажәар ҳҭахын. 20-тәи ашықәсқәа раан Нестор Лакоба ихьӡ зхыз аԥсуа школ аинтернат аҿы аԥсшәа ҳзырҵоз Платон Семион-иԥа Шьаҟрыл. Уи иоуп раԥхьаӡа аԥсуа литература агәыбылра сызҭаз. Аӡәырҩы иара ибзоурала аҩра иалагеит. 16 шықәса, 16-ҟа шықәса зхыҵуаз иҵаҩцәа, Ешыратәи Виктор Андарбуеи сареи, иара дҳацхрааны еиҭеигаз ашәҟәы иҭнажьит Аԥсшәеи аԥсуа литературеи ракадемиа 1950 шықәса рзы. Вот Виктор Андарбуа, педагогтә институт санҭаз, аурыс фольклорист Иури Соколов ажәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭа сыхшыҩ азишьҭит. Инапхгаралагьы изҩит «Советский писатель Абхазии» ҳәа хыс измаз агазеҭ аҿы ара. Ҩ-номерк рҿы 1956 шықәса рзы иркьыԥхьыз астатиа абас хыс иаманы, аԥсуа жәаԥҟақәа. 1937 шықәсазы Москватәи аинститут салганы Аҟәаҟа сааит. Араҟа аԥсуа ҭҵааратә институт ахадаҩцәа Арсен Аҳашбеи Виктор Кәыкәбеи рыбзоурала аусура салагеит. Ԥыҭк анҵы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла хантәаҩыс сҟарҵеит. Аха арҭ амаҵурақәа рацәак срыдымхалеит. 1938 шықәсазы ҭагалан, усҟан Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы директорс даман Андреи Максим-иԥа Ҷоҷуа. Уи злацәыбжьагаз ала, смаҵурақәа ааныжьны Қарҭҟа аспирантурахь сдәықәырҵеит. Академик Симон Џьанашьиа ибзоурала Қырҭтәылатәи академиа аспирантураҿы аԥсуа арҵаҩцәа рыдыркыла иалагеит. Уи ибзоурала аԥсуа бызшәагьы, аԥсуа бызшәа аҭҵаарагьы аԥшьыркит уатәи аспирантураҿы. Уи аспирантура салгеит абызшәадырҩы ҳәа занааҭс исыманы. Абас ала анаукатә усура амҩа санылеит. Уи амҩа сзаныломызт 12-ҩык ахшара зӡааӡаз, Қапба Еқәыԥи Алсабеҭ Аӡынԥҳаи рыԥҳа. Сан Матиа лакәымзар, сышхәыҷыз иԥмырҟьакәа аҵара сазылмыгыр. Саб Соломан даҳԥхеит 5 шықәса ансхыҵуаз. Уаанӡа дыԥсхьан сашьа агәыбжьынтә. Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба бызшәаҭҵааҩык иаҳасабала илшаз рацәоуп. Иара икандидат диссертациагьы, идоктор диссертациагьы азкыз абызшәаҭҵаара акәын. Шәара бызшәаҭҵааҩ дук иаҳасабала абри илша ахәшьара шԥаҟашәҵо? Абызшәадырраҿы ҳәарас иаҭаху иалагалоуп ҟаиҵеит уи. Раԥхьаӡа иалукааратәы иҟоуп Бзыԥҭтәи адиалект ахи аҵыхәеи неидкыланы, алексика адкыланы, афонетика адкыланы, афонетикагьы Бзыԥҭтәи ашьҭыбжьқәа алабораториа аҟны, афонетикатә лабораториа аҟны Қарҭ, убра, значит, ишырҳәо, ирымоу артикулиациагьы зегьы шьақәиргылеит наука ҳасабала. Ну, егьирахь аҷыдарақәа иамоу аԥсуа бызшәа зегьы инаҿарԥшны, алитературатә бызшәа зегьы инаҿарԥшны, Бзыԥҭтәи адиалект аҟны уаҩ иибо аҷыдарақәа акгьы нимыжьӡеит, зегьы, значит, дрылацәажәеит. Насгьы уи ҟазшьас иман иара игәы иаанагаз мацара иаразнак ианиҵаӡомызт, дрызҵаауан, уара дузҵаауан, са дсызҵаауан, еиҳарак Бзыԥ иалҵыз аҵарауаа дрызҵаауан, абри ииашоума, абас ирҳәома, ирымҳәома ҳәа. Бзыԥтәи адиалект данаҿыз, убысҟан даара акыр, нас са сааижьҭеи шықәсык аҟарагьы, ҩышықәса ҵуазу сыздырам, санааи, уара иудыруеит, иҳәеит, Бзыԥтәи ажәақәа рҿы Бзыԥтәи ашьҭыбжьқәа ахьалоу. Урҭ иуадаҩуп дара рышьақәыргылара. Убри аҟнытә симаны аекспедициақәа, Уаҭҳароума, Дыноума, Бҭымоума, убрахь дахьцалак сигон, абарҭ ишырҳәо цқьа уазхәыцны, ииашоу, ииашаму ашьақәыргыларазы усыцхраа. Абас сигон. Убри даара аус еица дааулеит. Хәыхәыт Соломан-иԥа Бӷажәба аԥсуа ҭҵаараҿы ихьӡ нхоит фольклорҭҵааҩык иаҳасабалагьы. Уи еизигон аԥсуа лакәқәа, иагьаниҵон ажәаԥҟақәа, ажәарццакқәа. Константин Шьаҟрыли иареи еицҭрыжьхьан аԥсуа лакәқәа актәи атом. Дырмит Гәлиеи иареи еиқәыршәаны еицҭрыжьхьан аԥсуа жәлар рпоезиа. Иара хазы еиқәыршәаны иҭижьит аԥсуа жәаԥҟақәа реизга. Арҭ зегьы аԥсуа фольклорҭҵаараҿы хәы змаӡам баҟаны иаанхоит. Алитература иалеигалаз аҟара, абызшәадырра иалеигалаз аҟара иеиҵамкәаны аԥсуа фольклор аизгареи акьыԥхьреи аҭҵаарагьы иҟаиҵаз рацәоуп. 40 рзыҳәа, ишышәҳәаз еиԥш, Константин Семион-иԥеи иареи аԥсуа лакәқәа актәи атом ҭрыжьт, убри аԥхьажәа аурыс профессор ду Андреев ҳәа дыҟан, аԥхьажәа иҩит, еиҭаганы убра инеиҵыхны алагалажәа ануп. Аҩбатәи аҭыжьра убри атом ҟалеит, ҭрыжьит 1965 шықәсазы. Уи адагьы Хәыц Соломон, ишышәҳәаз еиԥш, Нарҭаагьы интерес иман. Нарҭаа ирызкны астатиа бзиа имоуп. Урысшәала икьыԥхьхьан. Нас 1948 шықәса азыҳәан Москва иҭыҵит аԥсуа поезиа антологиа ҳәа, урыс бызшәала. Убри аԥхьажәа ахьыҩуаз имаҷымкәан афольклор иазкны ахәҭа далацәажәоит, Нарҭаагьы дрылацәажәоит, лакәқәагьы дрылацәажәоит. Уи азмырхакәан, Хәыц Соломон-иԥа иаҟара уажәы апрофессионалтә ҳәа изышьҭоу афольклористцәа ҳмаҷымкәа ҳаҟоуп, аха аԥсуа лакәқәа Аԥсны анҭыҵ апропаганда зызухьоу даҽа ԥсуак дыҟамзар ҟалап. Избан акәзар, иара аурыс бызшәахь еиҭаганы, значит, абас идуу аԥсуа лакәқәа ҭижьит, тираж рацәала 11 иреиҳаны, 11-нтәи иҭыҵхьан убри, уажә аакьыскьа иҭымҵыц. Уи даара аԥхьаҩцәа ирылаҵәеит, аԥсуа лакәқәа рдыруа иҟалеит. Уимоу, убри ахәҭак каракалпак бызшәала иҭрыжьит. Убри ахәҭак, гха сымамзар, Чехиа бызшәала. Чехиа бызшәала иҭрыжьит. Қырҭ бызшәала иҭрыжьхьан. Иашоуп. Ишеибгаз акәымкәан ахәҭак. Урҭ иҭижьуаз зегьы инеиҵыхны акәымзаргьы, икьаҿыз, аха аҵакы бзиа змаз аԥхьажәақәа рзиҩит. Ҷыда ҟазшьас имаз Хәыхәыт Соломон-иԥа редакторк иаҳасаб ала. Са иахьынӡаздыруа, ихы аашьҭымхӡакәа иҵәаӷәон, аредактор знык иазиуан, ҩынтә иазиуан, хынтә иазиуан, шәара шәыблаҟынтә дшааиуа аредакторк иаҳасаб ала. Даара аус адиулон. Цқьа абырҵкал икрымхыкәа, акьыԥхь ахь ицәыригаӡомызт. Иара итәызаргьы, даҽаӡәы итәызаргьы, усумҭазаалакгьы. Ажәацыԥхьаӡа, абри ажәа акиала иԥсахзар бгәы ишԥаанаго? Саргьы сгәаанагара дазҵаауан, аха са сгәаанагарала имҳәаргьы иара дкьызымхоз, аха саргьы сгәаанагарақәа ицәырнагон. Даара абарҭ аус еицҭҳажьыз аусумҭақәа зегьы рҿы избеит, даже иан ихқәозгьы ыҟан, игәамԥхақәозгьы, аха еиҳарак ус иамхны ус иузкажьӡом, ана, аиасырҭақәа ҟаҵатәуп, аиԥшрақәа аҭахуп, ихала заҟантә аиԥшьгарақәа аҭаны, иаҳа ишҽеихаша, иаҳа ишыманшәалахаша ҳәа. Редакторк иаҳасаб ала иҩыза даара дмаҷын. Хәыхәыт Бӷажәба икритикатә статиақәа еилукааратә иҟоуп ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа Дырмит Гәлиа, Самсон Ҷанба, Иуа Коӷониа, Баграт Шьынқәба, Алықьса Гогәуа, Платон Бебиа уҳәа рырҿиамҭақәа ирзикыз. Иара иаамҭазтәи арҿиаҩцәа зҩымҭақәа статиак иадамхаргьы ззимкыз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Шоҭа Хьычиԥа, ҳара ишаҳдыруа ала, Хәыхәыт Соломон-иԥа даараӡа иџьабаа рацәоуп 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәан идырӡыз ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа реиқәырхараҟны. Араҟа Самсон Ҷанба иоума, ара Владимир Маан иоума, Кәыҷбериа иоума, иҵегьы, нас, иржәшаз аӡыхь ахыҵны амхыкәаны Самсон Ҷанба иаҳа дхатәран ҳәагьы уамак ихыҵуамызт, аха нас егьырҭ зынӡа иқәыԥшқәаны идырӡызгьы заҟаҩы ыҟада? Абарҭ рҩымҭақәа еиқәырханы, аус адуланы, нас аҭыжьрахьгьы инаган, аԥхьажәақәа рзуны, ари усҟантәи аамҭа азыҳәан мариа усмызт, иахышәҳәаауеи? Даара ирацәаҩны абри аамҭа бааԥс иалаӡыз ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа рҩымҭақәа егьеиқәирхеит, егьҭижьит. Убраҟа иара ихаҭа иакәын еиҳарак, ҳәарас иаҭаху, аха егьырҭ акрыздыруаз, акы змаз ҳәа игәы иахьаанагозгьы урҭгьы адиԥхьалон. Урҭгьы адиԥхьалон. Аха хадаратәла иара иархив аҟны имаз, иара ибиблиотека. Симон Бжьаниа ҳәа дыҟан, Антон Чықәбар ҳәа дыҟан. Еиҳарак рацәаӡак, ну, усҟан ауаа ирыламҵацыз ашәҟәыҩҩцәагьы ҿыц напала еиқәирхеит. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, Хәыхәыт Бӷажәба дыԥхьаӡоуп аԥсуа литературатә критика ашьаҭаркҩы иакәны. Иара илиршеит аԥсуа сахьаркыратә литература иаланагалахьоу ихатәроу аҩымҭақәа ахәшьара рыҭара, реилыргара, аԥсуа шәҟәқәа акыр аԥхьажәа рзыҩра, алкаақәа рзыҟаҵара. Инапы иҵыҵхьеит аиҭагақәа. Арҭ ашәҟәқәа зегьы аԥсуа ԥхьаҩ ибзианы идыруеит. Аԥсуа литература иазҿлымҳау зегьы ҳхатәы библиотекақәа рҿы иҳамоуп. Хәыц Соломон-иԥа, иҳашәҳәарц сҭахуп, заҟа шәҟәы шәара ишәымҭаны ҳара иҳаухьоу. 1933 шықәса инаркны исҭыжьит 20 шәҟәы. Астатиақәеи аҭҵааратә нҵамҭақәеи 200 инареиҳаны. Урҭ, шамахамзар, изыхцәажәо, ҵакыс ирымоу аԥсуа бызшәеи алитературеи аԥсуаа рҿаԥыцтә рҿиамҭеи роуп. Анаҩс акыр аус рыдызулахьеит арҵага шәҟәқәа аԥсуа школ азы, алитературатә хрестоматиақәеи аграмматикеи аҩышьаԥҟареи ирызкны хәбаҟа шәҟәы ҭижьхьеит. Шәышәҟәқәа рахьтә иарбану иалкаан зыхьӡ шәҳәарц шәылшо? Иаҳа шәгәы зызҭоу? Сара иаҳа сџьабаа зду иреиуоуп ԥшьышәҟәык. Актәи аԥсуа лакәқәа. Урҭ урысшәала бжьынтәы иҭыҵхьеит. Иҭыҵит Москвагьы. Нас еиҭаганы иҭыҵит украин бызшәала, естон бызшәала, қырҭ бызшәала, словак бызшәала. Словак бызшәала иҭыҵыз абар иахьыҟоу. Абра иҟоуп, да? Абри ауп. Да. Аҩбатәи ашәҟәы, аԥсуа бызшәа Бзыԥтәи адиалект. Ахԥатәи ашәҟәы зыхьӡ камшәо. Абра избоит сара. Аԥшаарақәеи аԥыхьашәарақәеи. Аԥшьбатәи ашәҟәы Аԥсны ашәҟәыҩҩра аҭоурых ахьтә. Ганкахьала сгәы азыбылуеит раԥхьа иҭсыжьыз ашәҟәы. Уи ҭыҵит 1953 шықәса рзы. Усҟантәи ашәҟәҭыжьырҭаҿы аус зуаз Нестор Ҭаркьыл ибзоурала. Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба иԥсҭазаара далҵаанӡа сара, ишаҳҳәахьоу еиԥш, иҿцәажәарақәа мҩаԥызгахьан. Убраҟагьы исҭеит иара ихаҭа абас еиԥш иҟаз азҵаара, иарбан шәҟәқәоу шәара иаҳа ахынҭаҩынҭарақәа шәақәзыршәаз ҳәа. Уи аҭак шыҟаиҵаз ҳара ҳархив аҟны инханы иҟоуп, ҳазыӡырҩып. Аимакаҿы ахылҿиааит аԥсуа бызшәа Бзыԥтәи адиалект. 1964 шықәса рзы иҭыҵит. 460 даҟьа амоуп. Кавказҭҵааҩы ачех Яромир Едличка. Уи афранцызтә журнал аҿгьы сышәҟәы иазкны астатиа аниҵеит. Анаҩс академик Михаил Коростовцев, Кавказҭҵааҩы, абызшәадырҩы Васили Абаев, ангьлыз Кавказҭҵааҩы Девид Ленг, убас иҵегьгьы. Абарҭ ирҷыданы сшәҟәы зыԥсоу гәаҭаны, арецензиа рҩит СССР анаукақәа ракадемиа иатәу Москватәи абызшәадырра институт аҿы аус зуа аԥсуа аедыгьтә бызшәақәа рспециалистцәа, афилологиатә наукақәа рдокторцәа Амин Шагирови Мухадин Кумахови, Кавказдырҩы Евгени Бокареви рнапаҵаҩны. Абри ашәҟәы шьаҭас иаҭаны адоктортә диссертациа схьчеит Қарҭ. Официалла оппонентцәас исымаз иреиуан афилологиатә наукақәа рдоктор Константин Чаҟрыл, абызшәадырҩы, Кавказҭҵааҩы Георги Климов, убас егьырҭгьы. Абарҭқәа рыла, амала хазгьы исҳәарц сҭахӡам, сышәҟәы гхак, грак амам ҳәа. Аҭоурыхҩцәа џьоукы сышәҟәы иазкны гәымбыл џьбарыла ирҳауҳауны иҭрыжьыз ажәытәтәи азашьцәрақәа документ ҳасабла аакьыскьа изкьыԥхьыз. ма урҭ рхы изырхәо. Урҭ ирҭаххар, хыхь зыӡбахә сҳәаз сматериалқәа дысмырбози, иагьрысымҭози рхы иадырхәаразы, аха ус иҟамлеит. Уи ашәҟәы са сара ибзиан саԥхьахьеит зныкгьы-ҩынтәгьы, ак хамам ҳәа исҳәом, аха убриаҟараҵәҟьа ихҭынҟьара иахәҭамызт. Убри аҭыӡшәа алырхит. Нас ҷыдала дызцәымыӷқәаз ыҟазма, егьизма дызцәымыӷу са исыздырам, сара ауаҩы дызуцәымыӷхаша ҳәа акгьы сымҳәеит. Сара дсықәмыцәҟьацызт, аха сыгхақәа сиҳәахьан. Угхақәа аниҳәо, игәаԥхаӡом, аха ашьҭахь саназхәыц, аамҭа аниасы, исеиҳәақәоз зегь бзиан, сара цқьа исхы иҭаломызт акәымзар. Ишдыру еиԥш, Хәыц Соломон-иԥа Бӷажәба критик, фольклорист, алитератураҭҵааҩ, абызшәадырҩы адагьы иара напхгаҩык иаҳасабала иџьабаа рацәоуп. Дыҟан зны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩыс, 10 шықәса инарзынаԥшуа, убри ҳара иахьа ҳахьыҟоу, шәара напхгара зышәҭо Аԥсуа ҭҵаара институт Гәлиа ихьӡ зху напхгара аиҭон, уи адагьы аԥсуа литературеи афольклори рҟәша аиҳабыс дыҟан. Напхгаҩык иаҳасабала ҳара иӡбахә шәҟәқәа рыла излаҳаҳауа ус акәхап, аха аусуцәа иаҳа инарҵауланы ирдыруазар акәхап иара иаҳа иқәлацәаз, иқәлацәаз ушьҭа зынӡа имаҷуп, дыџьбаран, алеишәа дашьҭан, аӡәы минуҭк даԥхьаргьы иуамызт. Ас еиԥш анапхгараҭара ҭакԥхықәра дуузар акәхап. Аҟәыбҷара, аусура агымхара, ианаамҭоу анеира, ианаамҭоу ацара, ацара-аара мацара акәымкәа, аусура. Аинститут аҿы унеины уаацәажәаны удәылҵны уцаргьы ҟамлоит, ус акәымкәа, абиблиотекаҿы аус уны, уа аусураҿы аусура. Изҳәаз еиԥш, абас иҟан. Ну, иахьатәи уажәы ишҳарԥшуаз абасҵәҟьа ҳаҟам, аха уажәы даҽа ҭагылазаашьак ыҟоуп, аҩны аус ҳауеит, егьиуеит, анахь-арахь, ара абиблиотека шыжәдыруа, уаҩы аиҿырԥшра аҭахӡам. Аха иара, насгьы аинститут ани аџьбарагьы зыҟаз уиоуп, аусумҭақәа иҭыҵран иҟаз, уи еилыргатәын, уи иаԥхьатәын, уи иазыҟаҵатәын. Сара иаҳа исгәалашәо, адиректорс даныҟаз акәым, аҟәша данеиҳабыз ауп, нас ишыжәдыруа еиԥш, усҟан иҭыҵқәаз рацәоуп ашәҟәқәа, аԥсуа литература иазку аочерк урысшәала иҭыҵт, аколлективтә монографиа, насгьы анцәа иҟынтәи усҟан иааиҵагылаз абиԥара афольклористцәа роума, алитератураҭҵааҩцәа роума русумҭақәа еиҳарак ианҭыҵыз усҟан ауп, 60-тәи ашықәсқәа, 40-тәи ашықәсқәа зҳәаз еиԥш. Изысҳәо, усҟан иалагеит. Уи адисциплина ыҟамкәа, досу ииҭаху иҭашәо ҟаиҵо усура ҟалаӡом, аҵарауаа рыбжьарагьы, рыҩнуҵҟагьы. Уи аҟнытә, уи ҟазшьа цәгьоуп ҳәа са исыԥхьаӡаӡом. Ашьыжьымҭан асааҭ 10 рзы унеир акәын. Ахәылбыҽха асааҭ 6 рынӡагьы уцар ҟалаӡомызт. Уагхар ҟалаӡомызт. Насгьы хәымш ракәӡамызт, фымш ыҟан амчыбжь. Уа утәаны ауадақәа, ауаҭахқәа рыбжьара, акабинетқәа рыбжьара аҭаҭын уахо абыргьҳәа угәылар иуамызт, ируамызт. Константин Семенович аҟәша деиҳабын, уигьы иуамызт, иаргьы иуамызт, егьырҭгьы ируамызт. Алеишәа бзиа рбон. Алеишәа бзиа ыҟан, уагхар ҟалаӡомызт. Иҟашәҵазеи ҳәаны, хымз анынҵәалак еиҵаауан, фымз анынҵәалак еиҵаауан, жәымз анынҵәалак еиҵаауан, жәеизамз анынҵәалакгьы аҳасабра баҟоуҵар акәын. Аус зымуаз, аус зуаз иахьынӡаилшоз дрыцхраауан. Акы аҩны инаугар, дадтәаланы иҟәаҟәаны, уара ишубо дамеигӡакәаны, дмаашьакәаны, уи мышкы хәлаанӡа даҿызар, истатиа хәыҷык акәзаргьы дуцхраауан. 1998 шықәсазы арҭ анҵамҭақәа аныҟасҵоз, лдунеи лмыԥсахцызт Хәыхәыт Салуман-иԥа Бӷажәба иԥшәмаԥҳәыс Татиана Андреи-иԥҳа Ҷоҷуа, уи еицырдыруаз аԥсуа арккаҩы Андреи Ҷоҷуа иԥҳа лакәын. Родилась я в семье педагога, просветителя Чочуа Андрея Максимовича и матери Александры Владимировны. Было у меня два брата. Старший брат в 13 лет утонул в море. Второй брат кончил Московский горный институт и работал в Кварчело горным инженером. В 37 году его арестовали, репрессировали. Затем посмертно реабилитировали. Я после окончания средней школы поступила, в Сухуми открылся Всесоюзный институт сельскохозяйственных культур, субтропических сельскохозяйственных, да. И я поступила в этот институт и проучилась 2 года, так как Берия закрыл этот институт. И мне пришлось доучиваться в Тбилиси. Значит, после сельскохозяйственного института там я поступила в ботанический сад в Сухуми, где была в аспирантуре у выдающегося учёного, ботаника Колоковского Альфреда Алексеевича. Тема была моя по цветочным культурам, и я, значит, защитила диссертацию. После защиты я занялась селекционной работой, то есть выведением новых сортов цветочных растений. Объектами моей работы были японские ирисы, гербера и гладиолусы. Было получено много очень интересных форм и сортов этих замечательных растений. Многие из них экспонировались на различных выставках Советского Союза. Любовь к растениям и цветам привил мне отец, потому что он окончил, кроме учительского института, по-моему, математик был, он окончил школу садоводства. Да. И, значит, прекрасно знал все растения. И вот он хотел, чтобы я именно стала, значит, специалистом по цветочным растениям. Ишдыру еиԥш, Хәыхәыт Бӷажәба иԥа иоуп еицырдыруа аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ, апрофессор Олег Хәыхәыт-иԥа Бӷажәба. Уи иԥа Андреи Олег-иԥа Бӷажәба иаби иабдуи реиԥш дҵарауаҩуп. Усҟан, 1992 шықәсазы, Олег Бӷажәба иҿцәажәара ианысҵаз абас иҟан. Ещё с детства мой дедушка Андрей Максимович Чочуа прививал ко мне любовь к наукам, во мне любовь к наукам. Но вот однажды мой отец повёл меня на раскопки известного археолога Михаила Мамедовича Трапша. На меня произвело огромное впечатление то, что я видел. На Сухумской крепости я увидел древнюю медеплавильню, а потом на развалинах Сухумской крепости времён римского Севастополиса я увидел древнюю гончарную печь. Вы представляете, большое пространство набережной, примерно на 500 метров, было полностью раскопано, и перед взором предстал древний Севастополис римского времени со своими развалинами, жилыми постройками и вот этой гончарной печью. Потом я побывал на замке Баграта вместе с отцом, где через некоторое время, через лет 10, я вёл уже самостоятельные раскопки. Причём вот у меня в экспедиции работал 15-летний Станислав Лакоба. Тогда мы с ним, собственно говоря, и познакомились. Увидев это, родители стали покупать мне и дарить книги по истории и археологии. Я уже был тогда знаком, но не лично, естественно, с Генрихом Шлиманом и мечтал о своей Трое, которую я мечтал найти в Абхазии. Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба изыҳәан ирҳәоит, иааигәаны дыззымдыруаз, дуаҩы хьшәашәан ҳәа. Ирҳәоит, ауаҩы изааигәахара иаҳа хәыҷык ицәыхьанҭан ҳәа. Аха шәара иааигәаны дыжәдыруан, шәара шәеиԥш ус еиԥш аҵарауаа иааигәаны дыздыруаз даҽа гәаанагарак рымоуп. Шәара уаҩык иаҳасабала Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба дышижәдыруаз. Хәыхәыт Соломон-иԥа избараҵәҟьаны хәыҷык дыхьшәашәом уҳәартә еиԥш дыҟан, ас длеиуа баша ус дыҟамызт. Аха са сицны дыҟахьан, Москвагьы сицны саахьан, ҩызак еиԥш. Са сиҩызаӡамызт, иареи сареи ҳашԥеиҩызцәаз, иара акырӡа дсеиҳабын, сырҵаҩы иакәын, аха ҳанеицыз ҩызак еиԥш дыҟан. Иажәа мыцхәыӡамызт, иуеиҳәоз зегь ухәы ҟараны, гәыкала ишуеиҳәоз удырыртә еиԥш абас акәын дшыҟаз. Хәыхәыт Бӷажәба иԥсҭазаара зегьы хшыҩзышьҭра ду аиҭон ихатә архив аԥҵара. Иархив шышьақәгылоу иазкны, иԥсҭазаара далҵырц ҩышықәса шагыз, ҳара иҟаҳҵоз аҿцәажәараҿы иҳәон. Уаҟа иалоуп аԥсуа бызшәеи, алитературеи, афольклори, аҭоурыхи рзыҳәан акыр иаԥсоу, зԥыхьашәара уадаҩу аматериалқәа, иара убас ашәҟәқәагьы налаҵан. Иаҳхаагаз аибашьра хамышҭыхә ҟалаанӡа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны аԥсуа ҭҵааратә кафедра аадыртит ҳәа ансаҳа, цхыраарак аҳасабала ҳамҭас иасҭеит схатәы библиотека аҟынтәи тематикала иара акафедра иахәашаз 700 шәҟәы. 700 шәҟәы инареиҳаны. Сархив аҿы еиқәсырхеит закәандарыла 1937 шықәсазы иҭахаз аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи рҩымҭақәа жәпакы. Урҭ рнылеит сара еиқәсыршәаз, иҭыҵхьоу Самсон Ҷанбеи, Владимир Агрбеи, Арсен Аҳашбеи, Антон Чугәбари, Владимир Маани рышәҟәқәа. Абарҭ раан ҷыдахазгьы еиқәсыршәеит Ицциџьи Симон Бжьани, Иуа Коӷониеи, Андреи Ҷоҷуеи, Леуарса Кәыҵниеи, Оҭар Демерџьиԥеи рышәҟәқәа. Сархив аҟны еиқәхаз рҩымҭақәагьы налаҵан. Сархив ацхырааны еиқәсыршәеит аԥсуа ԥшьаҩы, раԥхьатәи аԥсуа протоиерей Маан Дырмит иҩымҭақәа хаз шәҟәны. Аԥхьажәеи ашьҭахьажәеи ацҵан. Хәыхәыт Бӷажәба иархив ахәҭак далацәажәоит аҵарауаҩ Арда Ашәба. Иҵабыргыҵәҟьан уи даҽа уск даҿӡамызт, даҽакы дазхәыцӡомызт, абинформатор ииҳәоз убриаҟара илымҳақәа ҵарын, убриаҟара абызшәа аҷыдара дашьҭан, абри ашьҭыбжь аԥсуа бызшәа аҟынтә иамоу аҵарра, дагәара иаҳҳәап, иамоу аҷыдарақәа зегьы-зегьы иаразнак ианиҵон. Дарбанзаалакгьы, зеиԥш ԥхьаҩы, зеиԥш ҵарауаҩ изынҵаӡом уи иҷыдоу абызшәа. Иџьоушьаратә иҟоуп иара џьара иҵәаӷәамкәа, џьара, нас, ауаҩы ус анадиуло еиԥш, абри аус адулан ииеигаз материалушәоуп ишыҟоу. Даара ицқьакәакәараӡа иҟоуп. Еилаҳмыргаӡац. Иаԥхьо шәымада уажә абри еилшәыргарц азыҳәан, ишәырԥхьода? Ара аинститут аҿы иҟоуп ақырҭуа шрифт здыруа. Здыруа, иаҳҳәап, Светлана Андреи-иԥҳа Тапакәа, иаҳҳәап, Тимур Али-иԥа Ачуба уҳәа, Сергеи Ладиԥа Зыхәба, Шоҭа Хьычиԥа Салаҟаиа, аха ара уажә иаҿыҵәҟьоу уи адиректор изиҵаз, уи лассы ихыркәшахоит усҟан ианҭҳажьуа аԥхьажәа аҟынгьы иаҳҳәоит. Акык-ҩбак ҳԥыхьашәоит ԥсышәала иҩу. Ишәқәа иԥшӡаз, ԥсышәала иҩугьы. Ари иарҵабыргуеит ажәытәӡатәи ашықәса шахыҵуаз. Иџьоушьаша. Шықәсыла иарбанушь абарҭ аматериалқәа анеизигои? Ну, ара иануп 1952 шықәса. 52 шықәса иаанӡа. Абхәа рхықә, Аҷандара ианиҵақәаз. Карандашьла дыҩуан, иџьоушьаратә иҟоуп. Иара рыцҳарас иҟоу, ара уажәы ҳаиҳабума акәымзар, аҷыдарақәа ани ақырҭуа шрифт аҟны иҟақәаз ианымшқәоз, иалеигалақәаз ыҟоуп. Уара 40 шықәса рзыҳәа ианиҵаз. Да. Ари Бзыԥ. Шәахәаԥши. Абар Блабырхәа, Бармышь. Блабырхәа, Бармышь. Иара иџьыба иҭаз есқьынагьы иныҟәигоз аҟын 80 шықәса зхыҵуаз ԥҳәбын ианиҵаз Есма Ацанба иҟынтәи. Иара иархив зегьы еилырганы еиқәырҷаб есқьынагьы иҟаз ахьыҟаз идыруа, дасу атетрадь шьҭихыр, атетрадь иану зҟынтә ианиҵаз идыруа усҟак. Урысшәалагьы иахьақәҩу ыҟоуп, ԥсышәала иахьақәҩу ыҟоуп, уажәтәи анбанқәа рыла иџьоушьаратә иҟоуп иусура. Ҳара ҳаԥхьа иқәуп Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба инапы иҵыҵыз ашәҟәқәа раӷьырак, зегь ракәымзаргьы. Ҳаԥхьа иқәуп иара убас иара иархивтә анҵамҭақәа макьана аус зыдулара еиҭшәыжьырц шәгәы изҭоу. Абарҭқәа ирхылҿиааит, хымԥада, иара ирҿиареи иԥсҭазаареи иазку Руслан Қапба ишәҟәы Хәыхәыт Бӷажәба ҳәа ашәҟәы аҿыгҳара дуны, ашәҟәы ссир, ашәҟәы ҳаракы ҳәа абас сахәаԥшуеит. Иабанӡамаҭәахәу иахьа ҳаԥсуа ԥсҭазаараҿы Руслан Қапба Хәыхәыт Бӷажәба изикыз амонографиа? Иҵабыргыҵәҟьан, нас, Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба акыр афилологиа хырхарҭақәа инапы рылакын, астудентцәа уажәы абызшәа ахь зхы зырхо, абызшәа адырра иазку иусумҭақәа роуп еиҳарак дзыԥхьо, афольклор аҵкыс, алитература аҭҵаара аҵкыс. Руслан Қапба илшеит абри аусумҭа аҟынтә Хәыхәыт Бӷажәба дзусҭаз аарԥшра. Аиаша ҳҳәап, Руслан Қапба иакәымкәа даҽаӡәызаргьы уиаҟара илымшар ҟаларын. Акы, дара аиуара рымоуп ҩба, иашоуп, ибзиаӡаны идыруан. Иӷбахаз, ари ашәҟәы аҟын иҭаӡо, даҽа иара ихаану, иара дыздыруазгьы игәаламшәақәоз ыҟоуп. Ари кыр шықәса еизигоз материалуп, шәҟәны иҟалаз, Руслан Қапба еизигоз. Абра ашәҟәы иагәылоуп иара ихылҵшьҭра, иара убри аҵарадырра амҩа данылартә еиԥш дҟазҵаз иламыс ацқьара, дызлыҵыз ауаа рҭоурых инаркны, иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амш аҟынӡа абри ҟаба-ӡыба дызнысуаз, аамҭа цәгьа, аамҭа уадаҩ, убысҟан ивагылан идырӡыз, убырҭ ртәгьы иҳәоит Хәыхәыт Бӷажәбеи Руслан Қапбеи реиқәшәараҟны игәалашәақәо. Иҵабыргыҵәҟьан абри ашәҟәы уамыԥхьакәа Хәыхәыт Бӷажәба дызусҭоу аилкаара нагӡаны иуоуӡом. Аҩымҭақәа, иҭҵаамҭақәа анализ аҟаҵара уи даҽа зҵаароуп. Аха иара аусумҭа уанаԥхьо, абасҟак зылшаз аамҭа, уадаҩ аамҭа цәгьа аныҟаз аԥсуа школқәа ркны аҭҵаарадырра раԥхьаӡатәи акәны ахы аныҵнахуаз, иҩагылаз, иазыҟаҵаз, адырра бзиа змаз, излаилшеи ҳәа азҵаарақәа ргылозар, аҭак уӡом абри ашәҟәы умԥхьакәа. Ашәҟәы иҵабыргны маҷк ҿыгҳаралагьы иҵатәны урысшәала иҭрыжьит, угәы иахәаратә иҟоуп, урысшәалагьы ԥсышәалагьы аԥхьаҩ иахьимоу. Аурысшәала аӡәыр еиҭеигоу, мамзаргьы Руслан Қапба иара ихаҭа еиҭаганы? Сымҩашьозар, Даур Наҷҟьебиа иоуп ҳәа сыҟоуп еиҭазгаз. Аҿыгҳара маҷуп, аха ихадақәоу зегьы ааныжьны ашәҟәы ибзианы еиҭагоуп. Угәы иахәоит Хәыхәыт Бӷажәба дызусҭоу Аԥсны анҭыҵ, аҵарауаа Аԥсны анҭыҵ зеиԥш ԥхьаҩгьы дидыруа дахьыҟалаз, избанзар, ҳара ҳзын Хәыхәыт Бӷажәба иҵанакуаз абиԥара усҟан ирылшаз зылшо иахьатәи аамҭазы, Анцәа иҳәаны иҟалап, аха аамҭа злауадаҩыз ала абасҟак зларылшазеи ҳәа азҵаарагьы ықәыргылоит. Ихьӡ шԥанхо аԥсуа ҭоурых аҿы Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба? Егьа аамҭа царгьы, сара сшахәаԥшуала, Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба аԥсуа ҵарауаа иаарылукааша, зыхьӡ аанзыжьыз, зышьаҭа аанзыжьыз, зусумҭақәа аанхо, уи еиҭасҳәахоит, нас, аҭҵаамҭақәа, ани абиԥарақәа игылоу зегьы дара даҽа аамҭак иалиаауа, даҽакала иахәаԥшуа егьиуеит, аха ари ихыҵхырҭаны иаанхоит. Иара икритикатә статиақәа, ибызшәаҭҵааратә усумҭақәа, афольклортә текстқәа иҭижьқәаз, хымԥада, аԥсра-ӡра рықәны изыҟоуп. Уи баҟак иаҩызоуп, аӡәы игәаԥха, игәамԥха дара ыҟоуп, иҟалоит. Аԥсуа ҭоурых аҿы абызшәа ду, Абызшәадырҩ ду ҳәа абас ауп иӡбахә шыҟоу. Иашаны ус ауп иара дшыҟоу, иусумҭақәа шысҳәаз еиԥш, икылыршәшәааны, иара иҳәашьа зегьы икылыршәшәааны, абас акы агым ҳәа игәы иаанаго ҟалаанӡа ицәыригаӡом. Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба ҳаниҭаз, иҿцәажәара анымҩаԥаҳгоз ахыркәшамҭаз, ҳаиҳәеит ҳажәлар рахь азеиӷьашьара ҟаиҵарц. Уи иҟаиҵаз иажәа хьыршәыгә ҳара ҳархив аҿы инханы иҟоуп, ҩаԥхьа уи ҳазхьаԥшып. Сажәа хсыркәшар сҭахуп Дырмит Гәлиа ақырҭуа меншевикцәа раан ҳажәлар агәаҟра анҭагылаз иахҳәааны, 1919 шықәсазы агазеҭ «Аԥсны» ианиҵаз аныҳәаԥхьыӡ ацәҵәахала. Уаа, Анцәа ду, азалымра ҳаҟәга, агәаҟра ҳахга, ҳажәа еиқәыршәа, ахәахәа ҳацәнырха. Бла хаала уаҳзыԥшы, ҳхьаақәа хәышәтәы, ҳаԥсынра умырӡын, ҳаԥсуара еилоумкын. Аҭырқәа шәҟәыҩҩы иҩымҭа инаркны аиҭагара аҟны ажәеинраалоума, Крылов иажәа маанақәа роума, иҵабыргыҵәҟьан, акырӡа зымҽхак ҭбааз, иагьҵарауаҩыз, иагькритикыз, иагьшәҟәыҩҩыз, еиҭагаҩыз иоуп ҳәа ззуҳәаша. Ирымҳәои ажәаҟны, абаҩхатәра кны иҟалаӡом, зегь рыла ибаҩхатәроу ҳәа. Зегь рыла аҟыбаҩ змаз, абаҩхатәра ду змаз шиакәыз иахьа лабҿаба иаҳзырбо иҭҵаамҭақәа наунагӡа иаанхоит, ихьӡгьы ҳаԥсуа ҭоурых аҿы кашәар ақәым ҳәа сахәаԥшуеит, зыхьӡ камшәо ҳәа шахьӡу еиԥш. Ус аума? Ихазын иҳәазшәа. Ихазын иҳәазшәа, зыхьӡ камшәо ауаҩы. Аԥсуа ҭҵаарадырра зыхьӡ нагоу аҵарауаа рхыԥхьаӡараҿ есымша ихьӡ цәымза лашаран ирылыҷҷаауа иҟазаауеит зымҽхак ҭбааз, хырхарҭа рацәала аус зуаз, зхы-зыԥсы аԥсуа ҭҵаара иазызкыз, арҭ иусумҭақәа рылагьы наӡаӡа адунеи ақәлан иаанхо, зыхьӡи зыҭҵаамҭақәеи абиԥарақәа еимырдало академик Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба.